Пӗлтӗр республикӑра 781 пин тӑваткал метра яхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫапах та ку 2022-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 8 процент сахалрах. Кӑҫал Чӑваш Енре 2 пин тӑваткал метр ытларах ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Халӗ 102 нумай хваттерлӗ ҫуртра 46 пӗрлешӳ хӑпартать. Вӗсен лаптӑкӗ 757 пин тӑваткал метрпа танлашать. Кун пирки строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе йӗркеленӗ канашлура калаҫрӗҫ. Унта иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ, 2024-мӗш ҫула тӗллевсем лартрӗҫ. Чӑваш Республикинче 60 ытла ҫурт лартакан пӗрлешӳсем. Иртнӗ ҫулта вӗсем социаллӑ тӗллевсене пурнӑҫлама 354 хваттер ҫӗкленӗ. Вӗсенчен 117-шӗпе тӑлӑх ачасене тивӗҫтернӗ. Тӑлӑх ачасем валли 30 квартир хамӑр вӑйпа туса патӑмӑр, хула администрацине патӑмӑр, хулана патӑмӑр. 75 миллион ытла кирпӗч кӑлартӑмӑр. Тӑватӑ ҫуртран виҫӗ ҫуртне хатӗрлерӗмӗр, но сдавать туса ҫитеймерӗмӗр. Пока ҫак вот ҫак уйӑхра, январь уйӑхӗнче ӑна сдавать тӑватпӑр. СВОна хамӑрӑн ӗҫлекен ҫынсене 22 ҫын унта кайрӗҫ. Вӗсене пулӑшса пыратпӑр. Малтан пӗрремӗш пулӑшу та, кайран ҫемьесене кашни уйӑхрах пулӑшу парса пыратпӑр. Ҫӗнӗ микрорайонсенче инфратытӑм аталантарасси те тимлӗхре. Ӑна пурнӑҫлама 5 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унпа 49 объект ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсенчен 20-не хута янӑ. Кӑҫал проектсене пурнӑҫлама 1 миллиард та 120 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. 2024-мӗш ҫулта 15 объект хута ямалла. 2023 ҫул пирӗншӗн лайӑх иртсе кайрӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эпир хӑйне кура рекорд питӗ пысӑк ҫитӗнӳ турӑмӑр сентябрь уйӑхӗнче. Пирӗн ҫав строительно-монтажные работы тепӗр 103 миллиона яхӑн пулчӗҫ. Ку питӗ пирӗншӗн пысӑк ҫитӗнӳ. Строительство комплексне аталанма республикӑри инвестици программи те пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр 267 объект ҫӗкленӗ. Алексей Зотиков, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.